Hithi roini aparman det piadang kangkir ke pabatu. Badang rong sepialong don pikep ranar ke bapan sangkeron. Bengaluru Corby Society atom Bengaluru along kaching thanglok ki sungge phora atom aphan akhirap kipi. Kardam pinya Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Det piadang kangdang plup corona ke sojok non det piadang along kangkir padopon bomlo. Kangkir ke do bomang bong sitami ke so phainang ke bathu bomajok aru ni phai kretrok simati hithi roinia pharman det piadang kangkir pabat pon thutanglo. Non ke do bom 2.0 det pi adang kangkir kling lake jangmi aru ni phai ke thom arnian jupon po. Bonta COVID-19 ke so abang ki jumji kalisi ke so phainang ke bathu bomajok puthot aru ni phai kretrok simati hithi roini apartment 3.0 det pi adang kangkir aphan Ministry of Home Affairs pen pangdak montu. Bangso puthak Ministry of Home Affairs ahin pen matha parsik pon pamia phisi lamrai dengpon. Det piadang along COVID-19 ke sukang dang thubom thekpon long si Bharat Sarkar Ministry of Home Affairs ahin pen langtar lepon si Disaster Management Act 2005 arona tengpen si lamrai ke deng alo paklang pon lo. Bangso 3.0 lockdown lake ke bangji aru ni phai phli arni pen pangcheng pon si hithi roini apartment kangkir pado pusi sarkar pen pangdak pon thu. News Text Report Karbeng Long Live. Government along sai ka choklem dun bang phli chokomar anparta rada sai klem bang atumpen badong rong sopi along kiduk da rada tumaphan sangkeron. Det piang kang along ke phapon lockdown kang habadun thu aphong kangkir ki jujiaphan pini pen ni thombetlo. Lapuana porang bong hemar lo ke donang pen se kang ting lapen pathe ang nanglo. Halapu State Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen labang so puthak RDP ponsi sarkar chokomar do anaphan lamthe isipen chuning ripondo. Bangso kachanung ripon laki inut chokomar pen akijum nai sita bang trok pho katora det aradapan kicho na son kilang pon donang ji. La soteng se Amreng constituency arlo badong hawara longta bang phli chokomar atum pen don phli kepra nar kep aradapan sangron ponlo. Badong Government LP School along inut lo than bang ronjon diso pen Karbeng Long Life aphan nang kapachini don alamthe RGX sinang. Chokomar bang phli chingrum si lapen jut alangli jut alang limen waisong teran alang pen bang pho nilitum chingrum si asap suwet angton pador pribon pustame idon pen asap sap puch nilitum cherung kraisi nilitum ron ponlo Lason si badong hawarapan asap sabet sita rong isi kaching hona joni idon along pen lin pho sang don phlikep ranar ke baradapan ron ponlo Labang solam inut PWD rong pangbong subdivision along sai ka choklem den abang phu harsing pator pen Karbeng Long Life aphan nang pachini dun narkep don pen litpo asangron chikyo pen ron la amat betang la masini tumta kidu kalida ador mata yar bet tani to tapu rong ke chiso pen sini to tapu chirung terek pen sini to taron nak Alang litum lapuson rong aradapan kang hon thekapot pura rong asoralam thepen kachoro pipon Lockdown aku thak kisu na hok jong dat dam tek thek tulum tek thepen ajo ini si alang litum aphan ka jinsu pen litum han sang len phon pilo da sini litum ke ningarong piklo rong as News report rongbong terang Karbeng Long Life Hamren Bengaluru Corby Society atum Pregjam NGO Trust Lapen Mission atum along akerap cho hangse kangkir isek Bengaluru along kacheng thanglok Corby arad atum aphan sang hana kerap kipi COVID-19 penajok Karnataka Bengaluru arong supi along ki ongdung Karbeng long pen voreng kabe abang phi atum kachong dat lapen lokacharli damatum det pi kangkir penajok ching thanglok lo Alang litum kangkir penajok hem kache banglong le dera por hot kicho ki jun lapen kido ke thaka ki sung chitong nanglo Lapusona por hot Karbeng Long Autonomous Council CM Tuliram Ranghang pen sitami Bengaluru pen chenglok Pregjam State along kachong dat lapen lokacharli dam ki sung pho au sumara tumaphan CEM Relief Fund pen kacharap chito pali ponlo
Lason si kedam tang jang mi po ni phai thong kep arnita Bengaluru Karbi Society amai phus talent tiso lapen ari sangho tum chelang rapet si Bengaluru arong supi along ningki mi perfect NGO trust lapen mission atum along chohang chorek tam si Bengaluru along kangker penajok kacheng thang lok kisung ke phor rapet atumang bong sang inut pen lin kep lason si dali jang thu putma ingti sini lapen sa apo cheron ponlo pusi Bengaluru Karbi Society amai phus talent tiso pen karbang long life long bertanang pale. News report Roshan Hanse, Karbang Long Live. Det pikang hap klaka porhut kiduk ke laga rada phan kapanong asang keron ke bakke chok che aputhak akoy van se sarpemar abitung atum ningkang samse kachepaklang. Akemi ke sobor corona penajok perthe adang ki umplo pa porhut det pikang hap thepa jok ki ongdong solang do rada tum ki choki jon long lepen penang anake sung chichak nanglo. Lapuson kisung ke boy hot sorkar atum pen ke cholong le arada tumaphan adonten sanglen kep keron ke bak pachitang jiphan siding ponlo bonta keron ke bagatum rada phan lin trok lin nar kep ki pipon charajok number 2 jengkha hawara long ke do ke ongdong asar pe maratum akoy bansi ningkang samse chepaklang detlo anparta bangso corona war ke thora hot ki dok na rada tumaphan suri isi kapanong atang katame ki pivek nang chi atumaphan pipesi ahema red sok sang ke do tumaphan si pipon thorong puta aning ke phophe asar pe maratum akoy pipon news desk report Karbang Long Live. Corona son thak longhong akeso classical swine fever kapavida Japan denarong veterinary sub center a Dr. Onsing Teron pater PC pregjam arong along longhong adawai ki PSI dengpon kedamtang aruni phai ICR ni denarong veterinary sub center a Dr. Onsing Teron pater PC Seldharampur ahwar pregjam arong humridam se pangrum pet don inkoya hem dampen longhong pen kiklang ka phere mimi akeso classical swine fever po kapavida Japan dawai ki PSI dengpon lo labangso longhong akeso ko somben se kapa meji lapan kachari thekji puthak Dr. Onsing Teron ahin pen longhong kachapang rengbek arada tumaphan klardak pen thampa chini pon kaphere mimi longhong akeso kape jok donjia phan denarong veterinary sub center along nang humri lote longhong akeso kilang jiawar sai mesen pen longponji lapen longhong aso jaide pen ni plike pa philote labangso keso pen kapa jok donjia phan dowai pibek nang jiputa Dr. Onsing Teron pen pachini pon News Desk Report, Karbang Long Live. Pinya Adap Abirta ke lapon sekang toniglo do mithak me kardom.